Igo nigo yaigwa okoboko nomoime representative bw'ecounty ya Kisii Doris Aburi Donya oyio oteba buna okwo nokoreta chisegi ase egesaku ki'omogusii ase aganirie abarai goisaransa na goikera okoigwana. I support my area member of parliament buna atebire ng'a onye mogochaka kominyokera chikoti, onye mogotaka kogera abanto barwane, Mutaka yote ukosa, nabo omoswahili atebete. Etogoisaransa totebe egento eke iga ngochi koreta kere animosity, banto baito mbari gochi komenya buya, tiga bono ebe emunicipality. As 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 per today, ebenefit nere ororo, Nyamira egosangereria ebango ya amaate, Kisii county toire eye yokobee buna omonto okorwa Nairobi. Buna yabegetwe ekaba status quo, Nyagarama bagaisaransa, Ongoe bagaisaransa. Bono iga, ekero mogokora ebinto inwe mweka, iga ekoroki, bono emokogera tochake ata kobatebia how you have failed, tari keroki egocha kogera Nyamira egenderere, Kisii is way far ahead ase ki? Tari Keroka yagerire Kisii county yagendereire, when you had half of Keroka, na eyende yarenge half, ndevelopment ki yamentete Nyamira oratebe ooh mwabegete chiround about, mwakorete ki ang'o, bono emoku mobwate eriogi, mobwate ekerere, rika mogoisaransa to tosobe up as leaders, toikeranie richibu, nario.